Ini belai ke buka kamjak, tapi buka dujak. Tamni hingga gay, sini miat tangnai horo, sini je Tripura Mothani warriors koroksa, sini Pranajit no, be ini baibe bono Bwtharjak buka toka, lama ka suwoi. Abon bagi sini belai ke buka kamjak ini, sini Tripura Mothani hinggai. Tamni ke seng, santi baibe seng coli namu sungu Tripura wo, kaham sarkar tu bubai seng kaham ka tong namu sungu. Abon bisingo seng tabsuk jarawo. Kuno mungsapan piro yaku tamni ka sing opon sanamu sungu je gunda bahini BJP ni je bokrok sabi rnaino sing tabu omon ko kesanamu sungu nor bol amatoi singno phunungna nai ol amono singbo jawab rna runggo norok joto lamatoi phunuk di singbo ol amatoi sing nor jawab rnai tamke BJP sarkar husiar rengdi norok joto BJP ni je gunda bahini gurugui tongnai rokno ang kesanamu sungu sarkar 5 বছর se sarkar abo bai norok gunda bahini tangdi norna sing ko kesarnai Bwtharjak habui tongman rajan ha kepala kerei jesa japan aitugui nono sing sasti renai gerak majra renai loni bisingtei aini bisingtei jotoni khomda tongo party khaina bagai abake boro khorsa khorchona buthamani abo saya sing belai kha khamjak belai dukhu nangjak aboni bagai asunu ko kesaro norok no husiar rengdei joto lamatoi sing tabu grenani bagai thangi tong norok no youth YTF thui tonglak sing jawab renai borokno tabuk je pulis sason je prosason tongnai rok sing sakna ko kesana musingo je borok mia gothana khainai je gunda bahini no dati romoi borok krak majra nangai hayake sing tini orok chengkha obo asukbai thaglako sing tibo hor sing sarnani tibo sing joba khainai obo jeske pano krak majra marnai absuna hambai khulumka jotona tini o jagao jompui bazaro tini sing direli mek khaimani sini surma ni sini Tripura Mothani warrior Pranajit Namashudra no jebut hamane tei sing tongmalia sini YTF rok sini om hajuri ngi tong hake sing BJP rok no ya kan glak sing hanya asuk tongya sing omonos behesna na sing BJP je tongai rok borok husiar rengdi hake sing sini YTF sing singla borok Tripura asuk hake tonglak ta omono borok na sigi ang kenor tam bol lama thangna omno na hai omon to nai mu thang sing election commission bongni thandai to tongo bono khelai to be sini o jaga Jampuijala area je tabuk je kisai mise BJP him tonai rok borok jori tabuk sodor koya ke bongni bai kora majra manai blai ke tini khamo tai dukhu nango tai Tripura hastini jotto borok no je tongkachang boyar baimano nugui blai ke khamjak jotto sini Tripura sa tai Tripura ni joto citizens saimanka je miya hai salo Pranajit Namashudra Tripura Mothani khoroksa sengkrak leaders no langma sasubui je BJP ruling party ni bororok jebabe obo hai tongkasang boyar no subaikya abono tui no singtini media ni buskango kok sanani bage baidonge ma phaikya blaike sing sele mungjanongo BJP political party obo hai seleng ma sincha je khlai tongma rok no dakti ya karna nangnai Tripura hastini joto bororo no saimangkha BJP party violence party khlainai BJP political party tongkasang boyar no subainai BJP political party jati by jati nini dharma by dharma no walai renai party ni joto no saimano miani je incidents ang thasingo borok ni local ni je team by kok salaima mote blaike kham ka hai je saimane जों साइमांका Pranajit जे Namashudra sini Tripura Mothani khoroksa sengkrak bo miya thik joining program duita
জয়নিং প্রোগ্রাম খাইমানি পরে bo kaisa kalbari o attend khayei jefuru bini salabai nogo kifilei bo thangmani mairok chabai kalbari ni afurno prai 16 জন মতো বিজেপি ni je cadre bahini rok bini uporo hamla khlaikya puila bini gari no gudal baike bokhokani singkhanaka er pore bo a incident sangmani pore sakno samlogei bo yoknani bagi jefuru bo kharka almost 200 meter 200 meter rok khasigei thangpurno sabul rok bai bini sakao khitar jakhani singkhanaka tei sabul pura bini bwsago pawi thangka abo haike sing saimangkha tai amsik simiya jefru sabul pawi bo klayo a jagano thangei budal rok bai bono bokrok rok phatiri bukha tai dabai bo bini mokolo tankhani singkhanaka amsik je selengma sincha sitra as rajniti je BJP political party simino thungei manani sing khakhayu Tripura hasteni যে ল এন্ড অর্ডার্স তিনি বিয়াং থাকা অমহাই যত তাইমনো নুগুই দङ থানাই নিনি 2-3 বছর সিগাंबो তাকু বিশ্বজি দেবরমানো যেভাবে বরক অত্যাচার খাই বথারকা যতনি বিসকাंगोना ভিডিও ফুটেজ দङ কিন্তু তিনিবো কোনো ল এন্ড অর্ডার্স নি হয়তো কোনো অ্যাকশন না জাগিয়া যে বরক ক্রাইম খাইনাই বরক খুলাম খাই তিনিবো বেরাই দङ আবনি বাগে जों একদম কক গ্রাক খাইয়ে আমসক যে সেলেংমা সিনসা Sitra as rajniti je BJP political party simino thungei manani जों khakhayu Tripura hasteni je law and orders tini biang thangka omhai jotto taimono nugui dङ thanai nini 2-3 বছর সিগাंबो তাকু বিশ্বজি দেবরমানো যেভাবে বরক অত্যাচার খাই বথারকা যতনি বিসকাंगोना ভিডিও ফুটেজ দङ কিন্তু তিনিবো কোনো ল এন্ড অর্ডার্স নি হয়তো কোনো অ্যাকশন না জাগিয়া যে বরক ক্রাইম খাইনাই বরক খুলাম খাই তিনিবো বেরাই দङ আবনি বাগে जों একদম কক গ্রাক খাইয়ে তি প্রামথানি ngei जों BJP no warning rnani musungo je obahay tongkachang boyar no subai mani je violence khai tongmani obono dakti ka stop khlainani ingto haise Tripura hasteni janta rok Tripura hasteni joto citizens rok bkhao শুধু মাত্র 2023 ni 16 February Bobru Phai simse nasing tongo obahay ganda political rajniti thungnai BJP political party no electoral rule ni hoite borok no tikhlai kaisa katal sarkar ti pramothani je hamjak mu ti pramothani je development ko ti pramothani je hanutubnani o ti pramothano hamjagai bororo bkhao chongja bwskangni salo nuknai BJP political party jebabe ohongkar khai violence khai tongmani borok tai bisi tonglia 16 February wo যত বরক ন খাও চংজা খাইছে BJP political party no electoral road ni nonani bagai tai जों strongly condemn খাইমানি bisingtei je law and orders no tui tongnai sini police proshashan no bosung sanani musungo krak jawab bai je obahay sitra khlai tongmano dakti ka je culprits no strong action no borok no punishment rnani ingto haisi jate tongkasang boyar o bwskangni je election no abo nosto tangthu borok dati action nanani ingthu tai joto ang khaganang sini Tripura hasteni joto citizens tamo wanjei tamo tiprasa tamo monipuri tamo oko nini khasi joto no sing thansa khai kaisa katal bubagrani leadership bai bubagrani wansuk mungno जों support khaima bai BJP hai je ganda rajniti thungnai violence thungnai no जों dakti ka nornani bagai wansuknani barta sokpaikya I request all the citizens of Tripura to come forward and delete the BJP people for their such a violence condemn they have done to the people of Tripura. That has to be taken care. That has to be taken care to all the people of Tripura. I say aboni bage ang request khayo dakti khai police proshashan bo je culprits no action nanani ingtu like hambai